S'il vous plaît, dessinez-moi un monde équitable. Quand le mystère est trop impressionnant, on n'ose pas désobéir. Mais je me rappelais alors que j'avais surtout étudié comment être meilleur que mon voisin, comment tirer un maximum de profit sans penser aux différents acteurs de la chaîne d'approvisionnement, et je dis alors que je ne savais pas dessiner. Ça ne fait rien, dessinez-moi un monde équitable. Le monde que tu veux est ainsi. C'est tout à fait comme ça que je le voulais. Crois-tu qu'il faille beaucoup d'efforts pour y arriver Non, pourquoi Parce que je n'ai plus envie de voir mes frères et sœurs souffrir. Les inégalités et les déséquilibres du commerce mondial doivent changer. Si chacun y contribue, alors ton monde équitable se réalisera. Pour beaucoup, la modernité, c'est d'aller toujours plus vite et d'aller toujours plus loin à un coût toujours plus bas. Nous avons le potentiel d'aller vers cette modernité et de bâtir ce monde fondé sur des notions de justice sociale, de qualité de produits et de respect de l'environnement. Deen Dram, dee Fair Trade Lëtzebuerg elo zënter 25 Joer lieft, deen deele mir mat Iech. Mir deelen dee mat villen. Op dëser Äerd soll jiddwereen, net nëmmen hei zu Lëtzebuerg, mee och a Mexiko, Bangladesch, Mali, ënnert mënschewierdegen Aarbechtsbedingungen e fairt Akommes. Dat si Saachen, déi mer awer konkret kënnen ëmsëtzen a virun allem déi universell Ziler. gëtt jo och eis virun allem och als europäesch Länner e Must, fir ganz einfach och mat ze agéieren, zesummen selbstverständlech mat de Länner aus dem Norden, wou natierlech och d'Efforte gemaach ginn. A mir mussen hinnen hëllefen mat alles dem all Know-how, net nëmme finanziell, mä virun allem eisem Know-how, fir och dat kënnen esou eriwwer ze bréngen. Nos representa una gran cantidad de amigos que nos han apoyado de manera incondicional para encontrar nuevos mercados, mejores precios por nuestro producto, que nos han permitido, además de favorecer las condiciones de vida de nuestros productores, desarrollar proyectos importantes como, como el proyecto de la finca La Fortaleza, donde se generan y se transmiten conocimientos en temas relacionados con consumo saludable, eh, agricultura orgánica y otros temas relacionados con la buena administración de los recursos. También tenemos una escuela donde participan 189 niños, la mayoría hijos de nuestros productores, que están aprendiendo cosas muy relevantes para tener un desempeño muy importante en la vida como seres humanos.